আমি কিছুমান পৰ্টেল চেনেলত আমি দেখা পাইছো যে বাঙালী ষ্টুডেণ্ট ফেডাৰেশ্যন বিলাকে কয় আমাক গুণ্ডা আৰু আমি বোলে কাৰ্বি, আমি বোলে বাঙালীসকলক আমি অত্যাচাৰ কৰি আছো। প্ৰথম কথা, আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা, আমি কোনো জাতিক আমি বেয়া নাপাওঁ, কোনো ধৰ্মক আমি বেয়া নাপাওঁ, কোনো দল সংগঠনক আমি বেয়া নাপাওঁ। প্ৰথম কথা হ'ল, উত্তৰ বৰবিলত যিমান ইয়াত, উত্তৰ বৰবিলত প্ৰায়ভাগ আমাৰ কাৰ্বি মানুহৰ মাটি, কাৰ্বি সম্প্ৰদায়ৰ মানুহৰ মাটি ম্যাদী পট্টা থকাৰ পিছতো তেওঁলোকে দখল কৰি বহি আছে। এইটো অধিকাৰ ক'ত পৰা পালে? তেওঁলোকে অত্যাচাৰৰ কথা কয়, অত্যাচাৰৰ কথা কৈছে যে মই এটা কথা কওঁ, অত্যাচাৰ কাৰ লগত হৈছে? অত্যাচাৰ কৰিছে আমাৰ মাটি পট্টা থাকিও আমাৰ মাটি দখল কৰিছে, এইটো অত্যাচাৰ নহয় নেকি আমাৰ ওপৰত? অত্যাচাৰ কৰিছে বকুলিয়াত, আপুনি, বকুলিয়াত আমাৰ কাৰ্বি মানুহ, কাৰ্বি মাইকী মানুহবিলাকে চব্জি বেচা টাইমত সিহঁতৰ চুলিত ধৰি কিনি চুচুৰা হয়। এইটো কাৰ ওপৰত হৈছে অত্যাচাৰ? আমাৰ ওপৰত হৈছে। দিন দুপৰীয়া মাজ মজিয়াত আমাৰ কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ ওপৰত তেওঁলোকে ডাইৰেক্ট ঘপিয়াই অত্যাচাৰ কৰিছে, অত্যাচাৰ আমাৰ ওপৰত হৈছে। সেইকাৰণে অত্যাচাৰৰ কথা কৈ লাভ নাই। তেওঁলোকে আক্ৰমণ কৰিছে, আক্ৰমণ কিন্তু প্ৰত্যাক্ৰমণটো হ'ব, এইটো চিধা কথা। এইটো কথা কিন্তু ইয়াতে জানি থোৱা উচিত। কিন্তু আৰু লগতে মই এটা কথা কওঁ, উত্তৰ বৰবিলত প্ৰায়ভাগ মানুহ বঙালী সম্প্ৰদায়ৰ মানুহ, কিন্তু কাৰ্বি মানুহৰ মাটি খেতি বাতি কৰি, চব্জি খেতি কৰি কিনি খাই বসবাস কৰি আছে। এইটো কথা জানি লোৱা উচিত। কিন্তু আহি থকা দিনত এইবিলাক খেতি কিন্তু সিহঁতক কৰিব দিয়া নহ'ব। এইটো কিন্তু আমাৰ কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ পৰাই এইটো কিন্তু তেওঁলোকক সকীয়াই দিছো। আক্ৰমণ যদি হৈছে, প্ৰত্যাক্ৰমণটো হ'বই, কিন্তু তেওঁলোকে খেতি বাতি টোটেলি কৰিব নাপায়। এইটো কিন্তু আমাৰ ফালৰ পৰা, কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ পৰা কিন্তু এইটো স্পষ্ট কথা আৰু। তেখেতক যদি ৰিলিজ কৰি দিয়ে, কি কৰিব তেওঁলোকে আপোনালোকে? তেওঁ, আমাৰ দাবী হ'ল আজিৰ ভিতৰত তেওঁক ৰিলিজ কৰিব লাগে। যদি তেওঁক ৰিলিজ যদি নকৰে, কিন্তু কাৰ্বি আংলঙত কিন্তু এটা ভয়াৱহ কিন্তু জংগী আন্দোলন কৰিবলৈ আমি বাধ্য হ'ম। Alam abang ke lalo, ilitum akorte khei asong japo Lisong Rongphar akhei aphan, pini adap aphrang ahem along pen police atum dam pen vandetsi pini non Diphu dak la District Judicial Court alongsi vanlo. Lasi isi ningduk meme alam abang ke pini arni alangli longle phelang ajoine lapu-an kachesong, kachesong, kachesong. Pi apot ma pute longle phelang ajoine kachesongsi alangphan pini dak police atum ke-arrest aphan alangliphan. Dak langdam sinang ilitum kedamtang apor ahut Uttar Borbil area along ilitum ka dak Bangali atum, Bangali akhei atum dak Karbi alongle kacherai ko along ko-an de do, Karbi alongle kacherai labangso alongle kepajok damji pu ajoine pen Bangali atum la alangliphan case pidetlo, case pidet pen pini dak alangliphan arrest lo vanlo. Lasi isi ningduk alam abang ke lalo, Karbi Anglong arat mate Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum dak akehai Doctor Tuliram Ronghang alangliphan inut Bangali somaj atum Ajit, kopi adim yong de? Dipok Dey. Dipok Dey. Dipok Dey pu abangphu alangliphan kalili kalanglang lam kanglit kaningje alangli labangso CM anghoi ke alangliphan dak pen ingthurphlu ta-un, turphi ta-un, turchor ta-un pu labangso alamthe kepangdak ke alangliphan pini anta arrest thekthelang. Sitame ilitum akorte Lisong Rongphar aphan ke pini la alangli longle phelang kacheraikom ajoinesi alangliphan pini dak alangliphan ka-arrest. Pulote ilitum ningduk meme, ilitum nije ajak, ilitum nije adim, nije alongri, nije alongle along ilitum lahai kacheraikom aphan ilitum le jongsi chelang charide pute komatlo pini kelang charilang. Mane Bihari atum vangvelo, mane Bangali atum dak nanglangpipelo. Sitame ilitum nije pini labangso longle phelang kacheraikomji aphan kachehumri ajoinesi alangliphan kenep kangnang abang lake ilitum ningdukpik hangjang. Lasi kevangjilang apor labangso Karbi Anglong kachari Autonomous Council kachari Doctor Tuliram Ronghang kechengsi ke PGR VGR along le jongsi eviction serek, eviction thekthelang lapen ke dak Uttar Borbil along kedo Karbi atum alongle long ko-an kangbo alongle jongsi pachelong lap thekthelang pute Karbi Anglong ke lason atomon si nangthurji, Karbi Anglong ke lake mechodet pu labang ke ilitum pini dak kadokave chesong rappet lapen Karbi Lo Charli Asong atum pen pensi nangtum aphan pini labangso alamthe nangpachinilo.